Fasìn un zûc. Dopo vê sintude cheste storie, fruts, provait a rispuindi a chestis domandis. In cuâl bosc e jere jentrade la protagoniste di cheste storie? A. Bosc di Tarvis. B. Bosc Grant. C. Bosc di Promôs. La rispueste juste e jere la letare C. La protagoniste e jere jentrade dentri dal fis dal bosc di Promôs. Cuale bestie tra chestis si puedie cjatâ dentri dal fis dal bosc di Promôs? O vês 10 seconts di timp par cjatâle. La bestie che si pues cjatâ dentri dal fis dal bosc di Premôs e jere cheste. Provait cumò a pronunziâ il so non. Tornait a dî. No ai sintût ben, disêt a dute vôs. Il so non al è cierf. Cemût si clamavie la protagoniste di cheste storie? A. Scufute rosse. B. Cotulute rosse. C. Cinturie rosse. La rispueste juste e jere la letare B. La frutine si clamave Cotulute Rosse, pe cotulute rosse che puartave intor.